Чӑваш Енре пилӗк вӗрентӳ учрежденийӗ тӗрлӗ ҫӗршыври шкул ачисене улӑштарма май паракан АФС программӑна хутшӑннӑ. Тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнисем. Вӗсен йышӗнче 41-мӗш шкул, иккӗмӗш лицей тата пӗрремӗшпе 46-мӗш гимназисем. АФС программӑпа килӗшӳллӗн 15-18 ҫулти шкул ачисем 11 уйӑхлӑха чикӗ леш енне каяҫҫӗ, унти шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ют ҫӗршывран килнӗ ҫичӗ студент пурӑнать, улттӑшӗ тӗп хулари шкулсенче ӑс пухать. Сӑмах май, АФС программа тӗнчере 1914-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ал-ултӑ ҫӗршывра унӑн представительствисем пур. Раҫҫей программӑна 1992-мӗш ҫулта кӗнӗ. Чӑваш Ен тепӗр ҫичӗ ҫултан. Шупашкарти 41-мӗш шкул программӑна тӑхӑр ҫул каялла йышӑннӑ. Ҫак тапхӑрта вӗренӳ учрежденийӗ сакӑр ҫӗршыври 17 ачана ӑс панӑ. Чӑваш ачисем те чикӗ леш енне хаваспах вӗренме каяҫҫӗ. Халиччен тӑватӑ ача программӑпа усӑ курнӑ. Икӗ хӗрача Аргентинӑра тата Коста-Рикӑра пӗлӳ илнӗ. Акӑлчанла лайӑх пӗлекенскерсем испани чӗлхине алла илме май тупнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр хӗрача Францине вӗренме каясшӑн. АФС программа тӗллевӗ – ачасене ют ҫӗршыв чӗлхине тӗплӗнрех, тарӑнрах вӗрентесси, ытти халӑх культурипе паллаштарасси. Ҫакна шута илсе 41-мӗш шкул малашне те ҫак программӑпах ӗҫлесшӗн. Ют ҫӗршыв ачисене хапӑлласах йышӑнӗҫ вӗсем. Чӑваш ачисене те урӑх халӑх йӑли-йӗркипе паллашма ҫул уҫса парӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.